Jak chrustnie chrupnie, to sąsiad ma prawo się skarżyć. Mąka, żółtka, spirytus, sól i kwaśno śmietana. Ciasto trza wybić wałkiem bez litości, co by napchać je luftym. Rozwałkuj cieniuśko, potnij, przekręć i smaż krótko na złoto. Trikot omy. Ciasto drożdżowe kocho masowanie. Musisz je gniść tela, aż samo będzie odchodzić od rynki i od miski. Jak zobaczysz, że się robią takie małe bąbelki luftu, to znaczy, że je dobrze. Chcesz chrust jak z cukierni? Zasubskrybuj kanał.